A 14-day state handloom expo is being organized by the Nagaland Apex Weavers and Artisans Cooperative Federation Limited at Gorkha Public Panchayat Hall, Kohima, to give platform for the rural women weavers and artisans to sell their products and bring linkage to develop and promote marketing channel in domestic and export markets. The expo is sponsored by the Office of Development Commissioner, Handloom, Ministry of Textiles. Managing Director Guaruno King informed that 60 participants from Assam, Manipur and various districts of Nagaland are participating at the expo, which begins today. During the inaugural program, Commissioner and Secretary, Department of Cooperation, Sejang Dhungel, said the expo is to promote a vibrant platform to the weavers and cooperative sectors to exhibit and sell their products. Expo tu hoile Ministry of Textile para sponsor kuri ase. Aru ami khan etu town sponsor kura tu hoile organize tu ami khan Nagaland Apex Weavers and Artisan Cooperative Federation para organize kuri ase. Aji participants, 60 participants from Northeast, 20 stall is reserved for Northeast, 40 is for Nagaland itself, Nagaland, inhabitants of Nagaland. Tate Assam laga participants kunba ahishe, Maharashtra ekta ahishe, aro Manipur duita ahishe. Aro application tu dishe, hoile bi tahan etia bi dia khan tu hoile kunba tu ahina puncha nai. Aro etia puncha khan tu hoile Nagaland te ami khan weavers khan ready kurina ahina puncha tu hoile etia tu hoile 56 tu etia ahina punchi kena ase. Aji la program tu hoile ami khan Commissioner Secretary Saijan Dangal para etu la officially tai inauguration process tu kurishe. Ena kuri kena etia tu hoile tahan ja piche tu hoile inauguration khotom hoishe. Etia tu hoile we can invite the customer. Customer khan ahi kena, then at least they can etu stall khan tu visit kuribo paribo. Aro etu bar application tu hoile dia tu hoile participants tu hoile bishi ahibole mon thakishe, kintu tate ami khan ja bar dia khan ke nadi kena fresh khan ke application tu hoile 150 ahishe, tate ami khan ja bar bi bishi reject kura para etu khan ke privilege chance dishe. Etu exhibition tu ki nimite ase koile, exhibition tu hoile ami khan bosti manu, maiki khan, mekhela bana khan, artisan khan, tahan la products tu sell kuribo na para. Tahan tu hoile khali tahan la compact area te hoile marketing nimite expose kuribo na para nimite ami khan etu exhibition tu, asol tu exhibition tu dia tu hoile ahi kena tahan nijor la product bi sold out kuribo, plus manu sati khan laga kinika kinika bana ase, kinika dusra khan tu kinika bana, etu la ideas khan bi ekjon ekjon enika share kuri kena tahan la products tu hoile piche tu dusra te hoile eni pathabo para laga, nohoile banai kena modification para laga, enika para laga platform ekta khuli na tahan ke diye etu la exhibition tu. Exhibition tu hoile 14 days bohibo. 14 days te Government of India, Ministry of Textile para tu hoile per day they will get 500 per day for the TA DA. And after completion of these 14 days, 3,000, 4,000 will be the free charge kuri kena tahan ke aro plus kuri dibo. Moi laga naam tu Manda ase, Manda Phum from Longleng district. Aro moi laga society laga naam tu Hoimei Handloom and Handicraft Cooperative Society laga ase. Aro etu society te join kuri kena bishi sal jai ase. Aro expo te attend kura tu etu pra six bar naki. Aro enika expo te ahi kena moi olop jani kena thaka tu sati khan ke sai kena aro moi bishi learn kuri, creative enika ahi jai na, idea khan ahi kena. Aro etia tu jaga khan bishi dikhi, sati khan bishi jani, aro etu kuri kena ja time te moi etu sell kura aro jaga jaga te enika idea loi kena ja time te aro etu expo te berai kena moi saman khan bikri kure Aro moi hi jania nohoi kena moi jai kena aro moi la society te sathi khan logot bi etu hekai ase.